Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir başka içerikle karşınızdayım. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Bu videoda onlarca testten geçip zorlu koşullar için üretilen çok sağlam bir akıllı saati inceleyeceğiz. Vakit kaybetmeyelim ve Kospet Tank M2'ye yakından bakalım. Kospet'in farklı modellerini uzun süre test etme ve kullanma imkanım oldu. Hatta kanalda Magic 3, Magic 4, Tank M1'in de detaylı incelemesini paylaşmıştım. Şimdi Kospet yeni güncellemeler ve geliştirmelerle Tank M2'yi piyasaya sürdü. Tank M2 şöyle bir saat. Ben bu saati koluma takayım, hangi hava koşulları, hangi ortam olursa olsun şarjı bitene kadar kullanayım diyenler için üretilmiş bir saat. Akıllı saat 3 farklı renk seçeneğiyle $100'dan satılıyor. Turuncu, siyah ve kırmızı. Ben yanları turuncu olanı tercih ettim. Kutu içeriğiyle başlayalım. Kospet artık kutularda daha cafcaflı bir tasarım kullanmaya başlamış. Sol tarafta Tank M2'nin maruz bırakıldığı askeri sınıftaki testler paylaşılmış. Soğuk sıcak hava, titreşim, yağmur, basınç, mantar ve toz gibi 12 farklı test yapıldığı vurgulanmış. Kutudan kullanım kılavuzu, bir tane ekran koruyucu, manyetik şarj standı ki daha önceki modellerde sadece mıknatıslı kablo kullanılıyordu ve Kospet Tank M2 çıkıyor. Bu sefer saatin tasarımını ben çok beğendim. Saatin gövdesi paslanmaz çelikten, çerçevesi metalden ve yan tarafları da sıvı silikon kauçuktan üretilmiş. Düşme, darbe, çizilme dertlerine son. Saat mat bir görünüme sahip, çok şık ve estetik duruyor. Tank M2'nin sağ tarafında 2 tane tuş, üstteki açma kapama, alttaki ise geri tuşu, sol tarafında ise aktivite modlarına hızlı erişim için spor tuşu bulunuyor. Saatin arkasında da şarj pinleri ve sensörler var. Amerika'da dizayn edilmiş ve Çin'de üretilmiş. 5 ATM ve IP69K sertifikasına sahip. Ekran özelliklerine geçmeden bir de saatin kayışına bakalım. Diğer Kospet modellerinde olduğu gibi bu saatte de 22 mm'lik kayışlar kullanılmış. Mekanizması sayesinde rahatlıkla takılıp çıkartılabiliyor. Kayışta 2 tane de birit bulunuyor. Önceki kayışlara göre bu kayışın daha kaliteli ve daha rahat olduğunu söyleyebilirim. Yaklaşık 2 haftadır saati kullanıyorum. Hiçbir şekilde terleme yapmadı ve kolumu rahatsız etmedi. Gelelim Tank M2'nin ekranına. IPS bir panel tercih edilmiş. Yok arkadaş ben AMOLED bir panel istiyorum diyenler varsa Kospet'in bir diğer yeni üyesi Tank T2'yi inceleyebilirler. Tank M2 ile T2 arasında birkaç farklılık var. T2'ler yuvarlak bir tasarıma sahip. AMOLED ekranına geliyor ve Always On Display özelliği var. Bataryası da 410 mAh. Aradaki fiyat farkı da $10. Biz şimdi Tank M2'nin ekran detaylarıyla devam edelim. Saat 1.85 inçlik HD bir ekrana sahip. IPS panel kullanıldığını belirtmiştim. 320'ye 385 piksel çözünürlüğü var. Kaç nit olduğu paylaşılmamış. Ancak açık havalarda, yüksek ışıklı ortamlarda ekranı rahatlıkla görebiliyorsunuz. Saatin arayüzüne ve menülere geçmeden önce nasıl testlere tabi tutulduğuna gelin birlikte bakalım. Tank M2 askeri standartlarda 12 farklı testi geçerek piyasaya sürülmüş. Su geçirmezlik testleri, soğuk ve sıcak hava testleri, düşme, titreşim testleri, toz ve mantar testleri, düşük basınç testleri ve daha fazlası. Saati açtığımızda dil seçim ekranı bizleri karşılıyor. Türkçe dil desteği var. Türkçeyi seçtik ve bir QR kod karşımıza geliyor. Bizi doğrudan telefonun uygulaması Kospet Fit'e yönlendiriyor. Uygulamayı yükledik, cihazımızı eşleştirdik ve artık kullanıma hazır. Ekran kısa yolları içeren bir kadranla açılıyor.
Gayet güzel tasarlanmış. Her şeye tek tıkla ulaşabiliyorsunuz. Ekran dokunmatiği gayet iyi. Hızı da fena değil. Dilerseniz ekrana 3 saniye basılı tutarak 5 farklı kadrandan birini seçebilir veya uygulama kütüphanesinden dilediğiniz kadranı indirip saate yükleyebilirsiniz. Ayrıca bir fotoğrafı seçip bunu telefon kadranı olarak da kullanabilirsiniz. Bu akıllı saatte de ne yazık ki GIF desteği bulunmuyor. Kospet Tank M2'yi yukarıdan aşağıya sürüklediğinizde telefon bağlantısını açıp kapatabilir, menü görünümlerini değiştirebilirsiniz. 3 farklı menü görünümü var. Hücresel mod, 9 kutulu kılavuz ve liste modu. Ben nedense bu saatte liste görünümünü sevdim. Kısa yollarla devam ediyoruz. Rahatsız etmeyin modu, sessize alma, parlaklık ayarı, kolunuzu kaldırdığınızda ekrana uyandırma, telefonumu bul, kilit ekranı, düşük güç modu ve ayarlar bulunuyor. Ekranı sağdan sola çektiğinizde günlük egzersizler, uyku, kalp ritmi, kandaki oksijen, tansiyon, hava durumunu görüntüleyebilir veya yeni bileşenler de ekleyebilirsiniz. Ekranı aşağıdan yukarıya sürüklediğinizde mesajlara ulaşabiliyorsunuz. Saatin Türkçe dil ve Türkçe karakter desteği mevcut. Fotoğrafları ve emojileri ne yazık ki saat göstermiyor. Ekranı soldan sağa çektiğinizde ise menü bizi karşılıyor. Menüde telefon, içerisinde kişiler, arama geçmişi ve tuş takımı bulunuyor. Ki bu saatle Bluetooth üzerinden telefon görüşmesi veya saatin hoparlöründen müzikle dinleyebiliyorsunuz. Birazdan testini yapacağız. Ayrıca bir üst menüye dönmek için sağ alttaki geri tuşunu kullanabilir veya ekranı soldan sağa sürükleyebilirsiniz. Günlük egzersizler bölümünden kaç adım attığınızı, kaç kalori yaktığınızı ve kat ettiğiniz mesafeyi görüntüleyebilirsiniz. 70 tane spor modundan birini seçebilirsiniz. Kospet Tank M1'lerde sadece 24 tane aktivite modu vardı. Şimdi bu sayı neredeyse 3'e katlanmış. Kalp ritmi kısmından nabzınızı görebilir, kandaki oksijen seviyesini de ölçebilirsiniz. Şimdi gelin saatle tansiyon aletini karşılaştıralım ve sonuçlar ne kadar tutarlı birlikte görelim. Tansiyon aleti 12'ye 8.7 değer verdi. Saatte tansiyonumu 11.8'e 8 çıkardı. Uyku takibi özelliğiyle de kaçta yatıp kalktığınızı, uykunuzun kalitesini de kontrol edebilirsiniz. Müzik uygulamasında şarkıları başlatıp durdurabilir, sonraki veya öncekine geçebilir, ses seviyesini de ayarlayabilirsiniz. Hava durumundan günlük veya sonraki 3 günün hava durumu tahminlerini de görüntüleyebilirsiniz. Alarmlar kurabilir, nefes egzersizleri yapabilir ve gelen mesajlara da bakabilirsiniz. Ayrıca acil durum aramaları için kişiler oluşturabilirsiniz. Araçlar menüsü de oldukça kalabalık. Kronometre, zamanlayıcı, el feneri, telefonumu bul, uzaktan kumanda yani deklanşör ve hesap makinesine de ulaşabilirsiniz. Geldik ayar menüsüne. Kadranları değiştirebilir, menü görünümünü seçebilirsiniz. Dil ve zaman ayarlamaları yapabilir, spor tanımı özelliğini açıp kapatabilirsiniz. Ek olarak parlaklığı, ses ve titreşim seviyelerini de ayarlayabilirsiniz. Her akıllı saat incelemesinde gelen yorumlardan biri de titreşimle ilgili oluyor. Bazı kullanıcılar titreşimi düşük, bazıları yüksek buluyor. Kospet bunu düşünmüş ve Tank M2'ye 3 farklı seviyede titreşim koymuş. Kolunuzu kaldırdığınızda ekranı uyandırma, rahatsız etmeyin modu, uygulamayı indirebilmeniz için bir de QR kod bulunuyor. Sistem kısmında da akıllı saati yeniden başlatabilir, kapatabilir veya fabrika ayarlarına döndürebilirsiniz. Geldik saatin telefonla arama özelliğine. Rehberinizdeki 100 kişiyi telefonun içerisine aktarabiliyorsunuz. Çağrı geldiğinde saat hem titriyor hem de ses çıkartıyor. Alo, Alo, ne yapıyorsun? iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Nasıl keyifler? Çok iyi. Şu anda bir saat test ediyorum. Kospet Tank M2. Wow, sesin çok iyi geliyor ama. Gerçekten mi? Evet. Süper. Benim sesim iyi geliyor. Senin sesin de güzel geliyor. Evet, ortam sesi gelmiyor şu anda. Hı hı. Yani sanki böyle daha önceki telefon konuşmamıza göre kıyaslarsam hoparlör konuşuyorsun gibi geliyor. Tamam, süper. Çok teşekkür ediyorum. Fark o. Hı hı. Tamam, Rica görüşürüz. ederim, ne demek, görüşürüz. Bay bay. Bluetooth ayarlarından kişileri eş zamanla derseniz saatte gelen aramada kişinin ismi çıkıyor. Ancak bu eşleştirmeyi yapmazsanız sadece numara gözüküyor. Bu saatte Realtek'in en son işlemcilerinden birisi kullanılıyor. 8763EW. Dual Bluetooth özelliği var. Yani saat üzerinden hem telefon görüşmesi yapabilir hem de saatin hoparlöründen müzik dinleyebilirsiniz. Nasıl mı? Öncelikle saatin ayarlarından ortam sesini aktif hale getiriyoruz. Ardından telefonumuzdan bir müzik uygulamasını açıyoruz ve artık ses saatimizde. Geldik batarya kısmına. Tank M2'lerin 380 mAh dahili bataryası bulunuyor. Batarya tam 2 saatte doluyor ve tüm özellikler açık bir şekilde kullandığınızda 2 hafta kullanım sunuyor. Eğer Bluetooth'u veya 24 saat sağlık takip özelliklerini kapatırsanız bu süreyi 1 ayın üzerine çıkartabiliyorsunuz. Hızlıca telefon uygulamasına da göz atalım. Kospet Fit. Uygulama İngilizce. Türkçe dil desteğini bir türlü bulamadım. Ana ekranda adım sayar, uyku ve sağlık takibi verilerinize ulaşabiliyorsunuz. Spor sekmesinden de aktivite takibini başlatabiliyorsunuz. Cihaz bölümünden kadranları değiştirebilir, Bluetooth arama ayarlarını düzenleyebilirsiniz. Ayrıca gün boyu nabız ve kandaki oksijen takibini de açabilirsiniz. Telefon kısmından titreşim veya saat üzerinden arama kabulünü açabilirsiniz. Mesaj ve diğer uygulamaların bildirimlerini düzenleyebilir, oturma uyarısı kurabilir ve kolunuzu kaldırdığınızda saatin uyanma ayarını değiştirebilirsiniz. Acil durumlar için kişiler atayabilir, deklanşör olarak saati kullanabilir veya saatinizi bulabilirsiniz. Saati bul dediğinizde saatin alarmı çalıyor. Profilden de kişisel bilgilerinizi ve hedeflerinizi güncelleyebilirsiniz. 2 haftalık kullanım sonrasında rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Kospet Tank M2 gerçekten çok sağlam ve sorunsuz bir şekilde çalışıyor. 14 gün boyunca bir kere takılmadı, bir kere reset atma ihtiyacı duymadım. Saat zaten 60 gram, ağırlığını hissettirmiyor, kordonu hiç rahatsız etmiyor, titreşimleri, bildirimleri ve hoparlörü de gayet iyi çalışıyor. Daha çok erkeklere hitap eden bir saat olduğunu belirtmem gerekiyor. Çünkü daha önceki modellerde kadınlar için bazı özel uygulamalar vardı. Adet ve hamilelik dönemi takibi gibi. O uygulamaları bu saatte kaldırmışlar. Şimdi geldik eksi taraflarına. Bence bu saate AMOLED bir ekran yakışırdı. Ayrıca saatin içerisinde altimetre ve dahili GPS bulunmuyor. GPS verilerini de uygulama üzerinden çekiyor. Peki siz Kospet Tank M2'yi nasıl buldunuz? Lütfen yorumlarda paylaşın. Ayrıca beğeni ve yorum bırakmayı, en önemlisi de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.